Aros! Aros! Dwi'n barod. Iawn. Gervel a ran dileuridi Goursez Kembre ha Goursez Kerne-Veur hag e c'houlennan outo dont amañ. Hor youl da zerc'hel d'hor yezhoù ha d'hor sevenadur. D'o c'has war-raok ha da startaat al liamm a vez ouzh hon unaniñ evel Kelted e Breizh, Kembre ha Kerne-Veur. Ymdynhedaf o'r newydd i gynnal iaith a diwylliant. Fonesig Kernow. Ha dha vonsia ha dha crefhei an colm, ar a agan Kersuni avel Keltion Brythonig. Er bloaz-mañ 'vez lidet 70vet deiz-ha-bloaz dieubidigezh Breizh deus yev an naziegezh. Karout a rafen trugarekaat amañ Gorsez perzh Enez Brydain evit ar skoazell roet d'ar brizonidi vreizhat war-lerc'h ar brezel. Gorsez perzh Enez Brydain a santas mat penaos Taldir, drouiz meur Goursez Breizh ha stourmerien all a oa bet lakaet en toull en un doare direizh. Mont a reas e darempred gant kannaded Kembre e Breujoù Breizh-Veur, gant kannati Bro-C'hall, gant ministr ar Reizh e Bro-C'hall. Kaset en-dro gant Kuzul an Eisteddfod hag an arc'hdrouiz Krouiz, ur parc'hedeg William Williams, e c'hellas ur stropad dileuridi a Gembre dont da vizitañ an emsaverien en toull-bac'h. En o rentañ-kont hag a reas evel ormen pa gouezh en ur poull rannet, hervez Taldir, e lavaront e oa bet tamallet lod e gaou hag e c'houlennjont un distaoliadeg evito ha ma voe adsavet Gourzhez Breizh. Goût a ouzomp ivez oa profet un ambulañs da ospital Sant-Nazer gant kêr Kardiz. Diolch yn fawr i'r Orsedd hag i bobl Cymru. Saludiñ a ran ivez gant doujañs ha from. An 20 bennak a izili ar C'hoursez a stourmas evit ar frankiz hag an demokratelezh. Daoust hag en defe an tu kleiz aon rak ar bobl? Delc'her a raio ar bobl da sevel e vouezh pelloc'h koulskoude.